Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan wooko kulu, wan stuurgroep de ta kai ën, o seti u luku soni u dee douane, u di douanekorps, sö gaanlanti ta piki. Wan presidentiële commissie bi dë kaa ta du di wooko naandë sö, te kaa di tata de kai Chin Lipsi kuma adviseur u president bi dë kuma edima. Ma a wan taki makandi wan kuutu di de bi hoi a 16 daka u augustus di pasa aki ku di douanebond, nöö naandë sö a ko a fesi taa wan otogroep musu seeka, wan otostuurgroep musu ko u seti soni go möön fara, sö gaanlanti ta piki köndë. Wan wooko kulu, wan werkgroep kumutu a di së u president seti u luku soni u di ontwikkeling u di bestuursressort kaba Leibow. A tudewooko 16 daka u augustus nöö di wooko kulu aki seti ku sëmbë u kabinet u di president, sëmbë u wanlo ministerie, di traditioneel gezag hën de kai taa kabiteni ku basiya ku sëmbë u di komisaisi kantoo u kaba Leibow. Di wooko kulu aki musu sölgu taa di ontwikkeling u kaba Leibow musu bigi waka. President Chandrika Persat Santokhi buwa go a di së u Trinidad. A 17 daka u augustus di pasa aki a buwa go a makandi ku di minister u paandi ku kiya soni LVV de kai Sewdien. De go ala u tei paati a wan expo te kaa de o luku soni u paandi kiya soni ku dee oto peipei soni naandë sö. Di expo aki o bigi a 19 daka u augustus en a o hoi te ku 21 daka u augustus a Trinidad, sö gaanlanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.